Hosea a lian 1. Hosea zi le a tate. Judah kumpite Uzziah, Jotham, Ahaz, Hezekiah le Israel kumpi Joas tapa Jeroboam hun lai-in Beeri tapa Hosea tungah Topa in thu na gen hi. Topa in Hosea tungtawnin Israel-te tungah thu a na gen cil lai-in amah in Hosea kiangah, "Hih gam mite kei tungah citak loin pasian dangte bia uh ahih manin nang zong hong tulpih lo ding. Numei paktat khat tenpih inla, tua nu tawh ta nei in," a ci hi. Tua ahih ciangin Hosea in zong Diblaim tanu Gomer tenpih a, tua nu hong gai-in tapa khat hong nei hi. Tua ciangin Topa in Hosea kiangah, "Na tapa min dingin Jezreel phuak in, bang hang hiam cih leh ama pute Jehu in Jezreel khua-ah a mi thahna hangin Israel kumpipa tungah gim ka pia baih ding a, Israel mite tungah Jehu suan le khakte ukna ka beisak ding hi. Tua ciangin Jezreel kuamah Israel mite galhang khempeuh ka sumai ding hi," a ci hi. Tua ciangin Gomer gai kikin tanu khat nei hi. Topa in zong Hosea kiangah, "Na tanu min dingin hehpih loh a cihna Lo-ruhamah phuak in, bang hang hiam cih leh Israel mite ka hehpih nawn kei ding a, a mawhna uh ka maisak het kei ding hi. Ahi zongin Judah mite ka hehpih ding a, namsau le thal, sakol le sakol tungtuangte le galsimna tawh hi loin amaute Topa Pasian ahi kei mahmah in amaute ka honkhia ding hi," a ci hi. Lo-ruhamah a tei khit ciangin Gomer gai-in tapa khat nei leuleu hi. Tua ciangin Topa in, "Na tapa min dingin ka mi hi lo a cihnopna Lo-ammi phuak in, bang hang hiam cih leh no Israel mite ka mi na hi nawn kei uh a, kei zong note Pasian ka hi kei hi," a ci hi. Ahi zongin teh zawh loh, sim zawh loh zah dongin tuipi sehnel bangin Israel mite tampi pha ding uh a, tua hunin note ka mi hi lo a kicih hangin ni khat ni ciangin a nungta Pasian tate kici ding hi. Judah mite le Israel mite kigawm kik ding uh a, amaute a makai dingin mi khat a seh ding uh hi. Amaute khangin ci thei kik ding uh a, tua Jezreel hun pen a nuam mahmah hun hi ding hi.